Saoba saoba job card secretary-rangde aganenga, na·simangna Chief Minister nok on·atengjok, NPP-na phone rim·bo inatenga. Job card-ni secretary-de bini an·tangni kamkon uikujaro. Job card secretary-de state-ni ong·ja, centre-niha. NREGA ingipade centre-ni project-sa. Ia NREGA-ni ning·o biade BEC-ni secretary-ni kam·enga agremo, on·sasengna. De, na·simangni songo, na·simang merong man·engama, na·song chi man·engama, na·simangni job card-ni tangkako tik ong·e man·engama, na·simangni supply-ni tangkarangko katchiama katchija, ia gimikko ma·mong sorkarina report on·na nangachim, ia gram panchayat-ni secretary, na·songni BEC secretary inggipade. Bitpa, da·o election-o mitamrangde NPP-na support ka·enga, saobarang, saoba gipin party-rangna support ka·enga. Chingna WhatsApp-rang, bimingrang bang·en sokbaengjok. Bang·en sokbaengjok. Teacher-rangban centre-niko beton cha·enga, inode local party-rangnaha support ka·e roenga. Teacher-rang campaign ka·na man·ja. Chingona bang·a bimingrang sokbaengjok, chinga iarangko blacklist-ba ka·engjok, gimikkon report on·gen. Geopolitics kal·na nangja, ka·sapae politics kal·panabe. Teacher-rangni kam, school-ko niroknasa. Bi·sarangni pora bidako niroknasa, politics kal·na ong·ja. Job card secretary-ni kam, songni nokni development-ko niroknasa, politics kal·ani ong·ja. Hobe, tin mamangkoba na·sonade ban gittam, ban gittam on·atjok, ban gni on·na skan, chingni party-na phone-bo, inode tin on·gen ia dakehonde. Moba? Dakehonba? Na·sonde da·oba cha·boka man·kuenga, tin ban gni ban gipaba, ban saba dongkuenga, ukoba bi·sarangbo. Ban gittam man·na nanga. Oe, wak ong·ja matchu ong·ja an·ching, ne? Dake cha·boka man·a. Uni gimin, wak mangsani damko anga aganronga. Ia Gambegre bajaro wak bi·sani dam baita? 3000, 4000, 5000 dakanamo. Gisik dongbatgijagipa manderangsa an·tangtangko 1000, 2000-na pale roenga, wakna bateba dam komia manderangde. Are aio manpile nika. Oe. Uni gimin, da·alo ian dake tangkachi kal·gipa politics nangana batpile batengjok.